Ар зэфӏэкӏри икӏи шэхьадэтыр тӏууэ зэхэтщ-тӏэ. Ла илахэ иллаллахымрэ Мухьэммэдун Расулуллахымрэ. Иджыри къэс зи гугъу ищӏар Ла илахэ иллаллахра. Етӏуанэ ӏыхьэм и гугъу ищӏыну Мухьэммэдун Расулуллах жыхуиӏэ. Айтӏур зэгъусэ-тӏэ, ар зэкӏэрыпч хъуну. Зыр уи фӏэщ хъуу, адрей уи фӏэщ мыхъуамэ, тӏури уи фӏэщ мыхъуауэра? Ара? Аллахьыр си фӏэщ мэхъу, ауэ бегъымбарыр си фӏэщ хъуӏым, жиӏэу щытмэ. Муслъымэна? А? И фӏэщ хъурэ абы Аллахьыр? А? И фӏэщ хъуӏым абы Аллахь. Аллахьыр уэ къызэрыбгурыӏуэм хуэдэу уи фӏэщ зэрыхъунур, атӏэ езыр зэрыхуейм хуэдэу, езы Аллахь Тэхьэлэ. Акӏэ жиӏа сыт? وإن محمدا عبده المصطفى Мухьэммэдыр صلى الله عليه وسلم. Аллаху Тэхьэлэм къыхиха пщылӏщ. ونبيه المجتبى къигъэлъэпӏа, ари а Мустафам хуэдэ, къигъэлъэпӏа, къыхиха бегъымбарщ, ورسوله المرتضى, арэзы зытехъуа лӏыкӏуэщ. Мис ар ди фӏэщ мэхъу, жиӏэурэ. Мис ар ди фӏэщ мэхъу. Мухьэммэдэн жерикӏи и цӏэр къыхигъэща занщӏэу, алейхи сэлату уэсселам. Ара и цӏэ дыдэр, ауэ цӏэ зыбжанэ иӏэщ та. Адрей и цӏэхэр сыфэт хуэдэу къыбгурыӏуэу, мыр лъабжьэу къапщтэ, адрейхэр и щытыкӏэ, и сыфэт хуэдэу къыбгурыӏуэу щыта. Къурӏэн лъапӏэм икӏи къыхощ ар, аятищ плӏыми къыщыхощ, Мухьэммэд жиӏэурэ, а? Мухьэммэд. Ауэ зым деж къыхэщыр Ахьмэд жиӏэу къыхощ, Ахьмэд. Тӏури зыщ ар. Абдуху, жиӏа, Аллаху Тэхьэлэм и пщылӏщ. Къикӏыр сыт абы? Абы къикӏыр Аллаху Тэхьэлэм и сыфэтхэм щыщ гуэр, мис а Тхьэ рубубие, улухием теухуауэ зырикӏи бгъэдэмылъура бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Атӏэ Аллаху Тэхьэлэр ар нэгъуэщӏ, бегъымбарыр алейхи сэлату уэсселам ар нэгъуэщӏ. Ар пщылӏура, ар цӏыхура. Аллаху Тэхьэлэм къигъэкӏуауэра, цӏыхум къахихауэра, нэгъуэщӏ. Аращи, ауэдэу щыщыткӏэ егъэлеиныгъэ ӏуэхум щӏыхэтлъхьэн щыӏэкъым, алейхи сэлату уэсселам теухуауэ, абыкӏэ ар бгъэлъапӏэ уи гугъэу Аллаху Тэхьэлэм бгъэдэлъ гуэр абы бгъэдэплъхьэу щытмэ, бгъэлъапӏэкъым, атӏэ бгъэпуду ара. Езы Аллаху Тэхьэлэри богъэпуд, бегъымбарри алейхи сэлату уэсселамыр богъэпуд. Мис а Иса алейхи сэламыр догъэлъапӏэ жызыӏэу, Иса пщылӏым, атӏэ абы ищхьэжкӏэ щыӏэщ. Аллаху Тэхьэлэм и гуэгъущ, е и бынщ, е щым ещанэщ, зэрыжаӏам ещхьу. Ар Исэ догъэлъапӏэ жари абдей къыздежьар. Атӏэ, бегъымбарри алейхи сэлату уэсселамрэ уафэм сыт щыӏэми, щӏылъэм сыт щыӏэми, хэт щыӏэми псори Аллаху Тэхьэлэм и пщылӏу ара, мэлэӏич ирехъу, бегъымбар ирехъу, нэгъуэщӏ ирехъу. Пщылӏ щыжаӏэм и дей цӏыхури бгъэпудауэ къикӏ, атӏэ бгъэлъэпӏауэ ара. Цӏыхур Аллаху Тэхьэлэ и пщылӏу щытмэ, ехъулӏауэ ара, и насыпу ара. Абы щытмэ, цӏыхур Аллаху Тэхьэлэ имыпщылӏмэ, зыгуэрым пщылӏ хуэхъуну, и щхьэ хуэпщылӏыжыну, мылъкум хуэпщылӏыну, тхьэнэпцӏ гуэрым хуэпщылӏыну, нэгъуэщӏым хуэпщылӏыну. Абы теухуауэ мыдэ Ибн Абил Изз хэта? Хэт Ибн Абил Изз? Хэт абы и цӏэр? Ибн Абил Изз жиӏа гуэр. Зэхэфхын иужькӏэ. Фэ феплъыжын хэтми ар. Цӏыхум жи. Цӏыхур ирикъуа щыхъури е ирикъуным нэхъ щынэсри, мис а Аллаху Тэхьэлэм и пщылӏыныгъэ теухуауэ, хуэпщылӏыныгъэ теухуауэ, ар нэхъ иригъэкъухукӏэ, нэхъ ирикъуа хъуура езы цӏыхур икӏи. Ар нэхъыбэ хъухукӏэ, езыри нэхъ цӏыху нэгъэса мэхъу, и пщӏэри нэхъ ӏэта мэхъу. Цӏыхур мис а пщылӏыгъэ жыхуиӏэм къыхэкӏыу, нэгъуэщӏ зыгуэр хъуфыну зи гугъэр ӏейуэ щоуэр. Е ауэдэу абы къыхэкӏмэ, нэхъыфӏ хъун и гугъэу и гугъэу щытмэ, абы нэхъ щӏэныгъэншэрэ абы нэхъ гъуэщарэ мы дунейм цӏыху тет. Яни Аллаху Теала сыкъыбгъэдэкӏынзи абы сыхуэмыпщылӏу, нэгъуэщӏу щхьэхуиту сыпсэунщ жиӏэу щытмэ, ар егъэлеяуэ щыурэ псэуфынукъым ар щхьэхуиту. Ар зыгуэрым ӏэмал имыӏэу иубыдыну, зыгуэрым зыщӏиубыдэну, шейтӏаным зыщӏиубыдэну иубыду. Нэхъ лъапӏэ дыдэу алейхи сэлату уэсселамыр, яни цӏыхум нэхъ лъапӏэ дыдэу къахиха, нэхъ щӏыпӏэ нэхъ лъабгэ дыдэу цӏыхур здынэсыным дей нэса, абдей здэщыӏэм теухуауэ пщылӏыр абы кӏуащ, пщылӏыр абы дрихьеящ, абдей здэщытми мыр къыжриӏащ жиӏэу пщылӏ псалъэ къыхигъэщу къокӏуэ Къурӏэным. Пщылӏ псалъэ, абд жыхуиӏэр. Абыкӏэ къыхигъэщыну зыхуейуэра Аллаху Теалэм ар. Мис а Аллахьым упыщӏауэ ущытыным нэхъ лъапӏэ зыри зэрыщымыӏэр. Мис ара дунягъэкӏи ахърэткӏи алейхи сэлату уэсселам псом нэхъ лъапӏэ щӏэхъуар. Мис а хуэпщылӏыныгъэ теухуауэ абы хуэдэ зыри щыӏэӏыми ара. Къемэт махуэми цӏыхухэр гужьеяуэ зэ зы бегъымбарым дей кӏуэуэ, зэ нэгъуэщӏым дей кӏуэуэ зэхэтыну атӏэ. Мис ауэдэу Иса алейхи сэлам дей кӏуэнухэр. Мы дызыхэт гузэвэгъуэр тщхьэщихыну Аллаху Теалэм тхуелъэӏу. Жаӏэу зыщыхуагъазэкӏэ сэ къыфхуэсщӏэфыну Мухьэммэд и дей фыкӏуэ. Ар зи гуэныхь блэкӏари, зи гуэныхь къэкӏуэнури, псори къызыхуэгъуа абдщ, къажриӏэнущ. Абдыр сыт? Абдыр пщылӏ, мис апхуэдэ пщылӏщи, абы дей фыкӏуэ жиӏэну, абы дей кӏуэнурэ я ӏуэху итӏанэ нэхъ тынш хъунущ. Езы алейхи сэлату уэсселамым чристэнхэр Иса алейхи сэламыр зэрагъэлъапӏэм хуэдэу, чристэнхэр зэрагъэлъапӏэм хуэдэу сэ сывмыгъэлъапӏэ. Атӏэ сэ сыпщылӏщи, Абдуллахи уэ расулуху жыфӏэ. Нэгъуэщӏ хуей. Яни сывгъэлъэпӏэну щытмэ, сызэрыбгъэлъэпӏэнур мис апхуэдэущ жиӏэурэ, апхуэдэу нэгъуэщӏу. Абдуллахи уэ расулуху жыфӏэу щытмэ, абы сывгъэлъэпӏауэ къокӏ. Мыдкӏэ Аль-Мустафа жиӏа, алейхи сэлату уэсселам теухуа. Мустафар къыхахара? Хэт къызыхахар? Цӏыхухэм къыхаха. Цӏыхухэм къахэплъыр Аллаху Теалэри нэхъыфӏ дыдэр къахиха бегъымбару, лӏыкӏуэу. Абы щытмэ, а бегъымбарыгъэр нэхъыфӏ дыдэра зыхуэфащэр, нэхъыфӏ дыдэра ар нэгъэсауи зыхуэгъэзэщӏэнур икӏи Аллаху Теалэм нэхъ ещӏэж и бегъымбарыгъэр зыхуигъэфэщэнур. Аллаху а'ламу хьэйсу едж'алу рисалатэ. Ан-Набий, Ар-Расул жиӏэурэ къыхэща мыбдежым дей. Набийр сыт? А? Бегъымбар. Расулыр? Лӏыкӏуэ. Зэрызэхидзыр пщӏэрэ? Сыт зэрызэхидзыр? А? Набийр сыт? Истинэр цӏыхум янигъэсыну, единобожием къыхуриджэну иутӏыпща. Ар Набийра? Хьэуэ, мастер. Расул. Фэри ара жыфӏэр? А? Уэ сыт жыпӏэ? Цӏыхухэр? Модрейм-щэ? Къыхуриджа? Ари нэгъуэщӏи, нэгъуэщӏи, нэгъуэщӏи щыӏэщ, ара? Набийрэ Расулым теухуауэ. Ауэ нэхъ трагъакӏуэр Набийр ар Аллаху Теалэм уэхьи къритауэ, къыхуригъэхауэ. Ауэ Ар нэгъуэщӏхэм ялъэгъэӏэсыж жиӏэу ауэдэ унафэ ткӏий зыхуамыщӏара. Расулыр ар ауэдэ къабзэу шэриӏат дин кърита. Ауэ ялъэгъэӏэсыж жери унафэ быдэ къыхуащӏа. Иджы мис а ялъэгъэӏэсыж е ялъигъэӏэсыжыну и пщэ дэлъым жиӏэр абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр набийм цӏыхухэм зыри яжриӏэн хуейуэ щымыту аракъым. Ауэ зыгуэр яжриӏэрэ зыгуэру защӏмэ, я гугъу имыщӏыну ара ауэдэу ткӏийуэ. Ауэ Расулыр нтӏэ къемыдаӏуэмэ, я ӏуэхур къигъэнэнукъым, и кӏэм нигъэсыну. Яни Расулым и ӏуэхум псори хэтщ, къэрал унафэщӏри, муфтийри, къадыри, нэгъуэщӏри псори зэхэтщ абы. Муфтийм дей укӏуэу щытмэ, упщӏэ пщӏыу бгъэдохьэри къыбжеӏэ. Уэ ухуеймэ бгъэзэщӏэну, ухуеймэ бгъэзэщӏэнукъым ар. Уэ уи щхьэ укъыхуегъэнэж абы. Уэ Алыхь Тэхьэлам и деж жэуап щыпхьыжынущ, жерикӏи укъеутӏыпщыж. А ӏуэхур къадым бгъэдалъхьамэ-щэ? Къадым унафэ ищӏамэ, мыр пщӏэнущ, жерикӏи. Уэ сэ сыхуеймэ сщӏэн, сыхуеймэ сщӏэнкъым, жиӏэу къыпхуидэну. Къыпхуидэну. Мис мыр набиймрэ расулымрэ зыгуэркӏэ ещхьт. Набийр муфтийра, расулыр къадыра. Къадым дэ а муфтийри хэтщ, къадыгъэри хэтщ. Къывгурыӏуа? Адэкӏэ алейхи сэлату уэсселам теухуауэ уаннэху хъатэмул анбия ди фӏэщ мэхъу. Бегъымбарыр алейхи сэлату уэсселам бегъымбару щыӏам я кӏэухыу зэрыщытыр. Хъатэм жиӏэмэ, мыхъур жиӏэура? Ара? Мыхъурэ дэнэ дей зытрагъауэр? Дэнэ дей зытрагъэувэр? И щхьэм дей, хьэмэрэ и лъабжьэм дей? Тхыгъэм и лъабжьэм дей, ара? Мыбакӏэ зырикӏи щӏэуэтыжыну, мыбдежым дей тхыгъэр щиухам, зырикӏ щӏэптхэж хъуну, жиӏэура? Мис ауэдэу щыту алейхи сэлату уэсселамыр абы иужькӏэ бегъымбар зэи къэмыкӏуэжыну. А Къурӏэным итщ Мухьэммэдыр фэ фи фэ фщыщу, цӏыхухъухэм щыщу зыми фи адэу щыткъым, жиӏэрикӏи. Атӏэ хэт? Алыхьым и лӏыкӏуэу бегъымбархэм я кӏэухыу щытуращ. Ара зис. Ара зис. Аращи, абы иужькӏэ бегъымбар къэкӏуэнукъым. Атӏэ сыт щыӏэнур абы иужькӏэ? Бану Исраилым журтхэм я зэманым бегъымбар куэд къакӏуэу щыта. Я бегъымбархэр щӏэныгъэлӏым хуэдэу яхэту щытауэ абы. Ауэ дэ ди диным, ауэдэ щыӏэ, дэ ди диным щыӏэр зы бегъымбар щыӏэ, акӏэ къэкӏуэнур хэт? А? Абы къыщӏэнахэр хэт? Нтӏэ, абы и ӏуэху къихьар акӏэ зыгъэкӏуэтэнур щӏэныгъэлӏхэра. Япэм мес Муса алейхи-сэлам къэкӏуамэ, Муса алейхи-сэлам и диныр акӏэ зыгъэкӏуатэу иӏар нэгъуэщӏ бегъымбар, мес Хьэрун хуэдэу, нэгъуэщӏ хуэдэу ягъэкӏуатэу щыта. И диныр зыпкърахыжу. Ауэ дэ диӏэр щӏэныгъэлӏхэра. Ара алейхи-сэлату уэсселам щӏыжиӏэр Бегъымбархэр дунейм щехыжым и дей дыщи дыжьыни къагъанэкъым, атӏэ къагъанэр щӏэныгъэщи, ар къызылъысым ехъулӏащ жери. Аращи, щӏэныгъэлӏ щыӏэмэ, бегъымбари щыӏэ хуэдэура? Ара? Щӏэныгъэлӏ щыӏэмэ, бегъымбари щыӏэ хуэдэура? Щӏэныгъэлӏым сыт и къалэныр а бегъымбарым къихьа Къурӏэныр, суннэр, мис ар цӏыхум яхузэпкърихыжу я зэхуакум дэтура? Хэт зи зэхуакум дэтыр? А? Цӏыхухэмрэ Аллаху Тэхьэлам я зэхуакум дэт. Ауэ мис а зэхуакум дэт жиӏэр чристэнхэм къазэрыгурыӏуэм хуэдэу къыбгурыӏуэ хъуну. Чристэнхэм я зэхуакум дэт жаӏэм сыт кърагъэкӏыр? Убгъэдохьэ еджа жыхуаӏэми, ар пхуолъаӏуэ. Ар пхуэмылъаӏуэмэ, пӏихынукъым, нэсынукъым Аллаху Тэхьэлам. Ауэдэ дэ диӏэр. Дэ ди сыт диӏэр? Дэ щӏэныгъэлӏ диӏэура. Щӏэныгъэлӏым дыбгъэдохьэри, доупщӏри, абы къыджиӏамкӏэ дэ езым Аллаху Тэхьэлам дыбгъэдэтурэ дыхуэлажьэура. Итӏанэ абы кӏыхьлӏыхьу тепсэлъыхь хъуну. Дэ ди бегъымбар алейхи сэлату уэсселамыр хьэ иужь дыдэ хъуа. Абы иужькӏэ бегъымбар щхьэ къимыгъэкӏуэжрэ? Жыпӏэурэ абы кӏыхьлӏыхьу тепсэлъыхьыфыну, ауэ нэхъ кӏэщӏу Аллаху Тэхьэлам япэм къигъэкӏуа бегъымбархэм къариту щыта динхэр езым я зэманым нэхъ къезэгъыу пыухыкӏауэ зы пычыгъуэ гуэрым тещӏыхьауэ щыта. Ауэ иужьу къаритыжа диныр къемэт махуэ хъухукӏэ дин яхуэхъун хуэдэу, яхуэхъуфын хуэдэу, мис ауэдэу зэхэлъу къарита. Икӏи ухэплъу щытмэ, диным сыт хуэдэ ӏуэху къэмыхъуами, сыт хуэдэ упщӏэ утыкум къимыхьами, ар зэпкърихыфын хуэдэу ауэдэу зэхэлъщ диныр. Ауэдэу зэхэлъщ. Ауэдэу жэуап гуэр къыхэпхыфын хуэдэу ауэдэу щытщ. Къызэрыхэпхыфынур занщӏэу Къурӏэным, Суннэм къыхэпхыфу щытмэ, хъарзынэ. Къыхомыхыфу щытмэ, абы къыщыкӏуахэм ебгъапщурэ, ебгъэщхьурэ. Адэкӏи мис адрей къэкӏуа ӏуэху бгъэдыхьэкӏэхэр ӏуэхум хэплъхьэу щытмэ, къыбгуроӏуэ къемэт махуэ хъухукӏэ мы диныр зэрыщыӏэфынур. Мис а мэкъасиду шэрия жытӏэри зыгуэрхэм и гугъу тщӏауэ щыта дэ. Аллаху Тэхьэлам диным мис мыбыкӏэ уигъэщӏыну сыт и мурадыр, мыдреймкӏэ сыт и мурадыр жиӏэурэ а унафэхэм теухуауэ сыт тепсэлъыхьауэ щыта. Дэнэ нэса ди зэманым? Сэ зы хъыбар гуэрхэр зэхэсха. Акъидэ дерсыр гугъуу къывгурыӏуэу е къывгурымыӏуэххэу. Ар ауэдэу щыт хьэмэрэ зыгуэрхэм я гугъура ауэдэу? Къызыгурымыӏуи щыӏэн жыпӏэура? Нтӏэ, сыт мыбы гугъуу хэплъагъуэр ауэдэ? Е ди жыӏэкӏэр мыхъурэ, е зы тхылъыр гугъурэ, къыджефӏэ, зыгуэр зедгъэхъуэжын, зыгуэр зыблэддзын зэщы. А? Си гупсысэра гугъур. Мыр бжесӏатэӏэ и зэкӏэлъыкӏуэкӏэ тӏэкӏу зыгуэрым тету щыткъым мыр. Зэ зы ӏуэху къещтэри, абы токӏри нэгъуэщӏ гуэрым хохьэ. Аргуэру абы дей къигъэзэжынкӏи хъун, аргуэру нэгъуэщӏым хыхьэнкӏи хъун. Мо зыгуэрым тету щыткъым. Абы тӏэкӏу гугъу ищӏынкӏэри хъун. Ар зы. Ауэ щӏэныгъэ гугъун хуей тӏэкӏу ара? Тӏэ сыт фызыхуейтыр? Мыбдей занщӏэу къыбгурымыӏуэми уедэӏуэж мэхъу. Нэгъуэщӏ тхылъхэм уеплъыж мэхъу. Мис ауэдурэ сытми зыщӏыпӏэ нэсыну. Мыр кӏэлъыкӏуэкӏэр ауэдэу щытми, итӏанэкӏи сэбэпынагъ хэмылъу щыткъым. Абыи зы бгъэдыхьэкӏэ иӏэщ. Иужькӏэ Алыхьым жиӏэмэ, нэхъ зэщӏэкъуауэ зы тэртиб гуэрым тету къыжытӏыжын ар. Мис а иманым и рукнхэм теухуауэ зэ дрикӏуэжын Тхьэм жиӏэу. Тэмэм? Адэкӏэ анетӏэ къедгъэжьам пытщэу тӏэкӏу жытӏыжынщи, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам иужькӏэ бегъымбар щыӏэнукъым. Сэ сыбегъымбарщ жиӏэу зыгуэр утыкум къихьэу щытми икӏи ар бегъымбарым. Нтӏэ сыт? Пцӏыупсурэ, пцӏы иупсурэ. Дэ. Езы алейхи сэлату уэсселамми жиӏат ауэдэ къызэрежьэныр, ауэдэ цӏыхухэм къазэрыхэкӏынур. Сэ си иужькӏэ пцӏы иупсу сыбегъымбарщ жиӏэу цӏыху тӏощӏрэ пщӏы къэунэхунущ, жери. Цӏыху тӏощӏрэ пщӏы къэунэхуну. Ауэ сэ си ужькӏэ бегъымбар щыӏэнукъым, жерикӏи тригъэчыныхьыжу жеӏэ. Аращи, зыгуэр ауэдэу утыкум къихьауэ щыщытмэ, е езым жимыӏэми мыдрейхэм жраӏэр езым и фӏэщ хъужауэ, мыдрейхэм я фӏэщ хъууэ зыгуэр щыӏэу щыщытмэ, ахэр псори пцӏыупсурэ иужь дыдэу нэхъ мис ауэдэу къэунэхуахэм ящыщ хэт? А? Иужьу. Хэт къэунэхуар бегъымбару? А? Фэ зыгуэр къыджевмыӏэ зыкӏэ дывжетын дэ. Фэ зы хьэдэгъуэдахэ гуэр къыджефынкӏэ хъун. Пакистан, Индие лъэныкъуэмкӏэ Гъулам Ахьмэд Аль-Къадияни жиӏэу. Зэхэфха? Къадиянит, Кадиянит жаӏэу зэхэфха? Мис абыхэм ящыщ Гъулам Ахьмэд жерикӏи, мис абы сэс мыращ жерикӏи, мис апхуэдэ гуэр и щхьэ илъхьэжауэ. Ар къызыхэдгъэщыр абы ещхь ӏэджи щыӏэщ, ауэ мы тӏэкӏу и ӏуэхур нэхъ куу хъуа, сэ сщӏэрэ зыгуэрхэри къыдэува, псалъэмакъ я ӏуэху хъурикӏи, здэсми къыдахури нэгъуэщӏыпӏэ кӏуа зыщызми. Нобэ къыздэсми тӏэкӏу зыгуэрурэ защӏ абыхэм, иджыри зыгуэр якъуэлъ хуэдэу. Абы теухуауэ езы Индие, Пакистан лъэныкъуэмкӏэ щыӏэ щӏэныгъэлӏышхуэхэри зэхуэсри унафэ, унафэ ткӏийхэр къащтэри икӏи къагъэувыӏауэ щыта абы и ӏуэхур. Къэралми ирахуауэ щыта. Мис ар сытми щыӏэ, ауэ нэгъуэщӏ куэди и цӏэ къыпхуэхьыну, ара? وسيد المرسلين жиӏа الطحاوي رحمه الله. Бегъымбар алейхи салату вассалам бегъымбару щыӏэм я сейидщ. Сейидыр ипэ итра, нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, зиусхьэн жыпӏэу зэбдэкӏ мэхъу ар. Зиусхьэныр япэ итра, я пашэра. Икӏи ар ауэдэу зэрыщытыр и хьэдисхэми къыхощыж, Сэ Адэм и бынхэм псоми сарисэйидщ, яни цӏыхухэм сарисэйиду сищӏащ, Аллаху Тэхьэлам абы зы гъэщӏэгъуэныгъэ зыри хэлъкъым, жиӏэрикӏ. Яни ар вжесӏэн хуейщи вжызоӏэ жиӏэурэ, сэ си пщэ дэлъщ ар флъэзгъэӏэсыну. Ар фэ фи фӏэщ хъун хуей? Аращи, ара щӏывжесӏэр, жиӏэурэ, ар ди фӏэщ мэхъу. Уэ хьэбибу Раббил Аламин. Дунейхэм я Тхьэм фӏыуэ къилъэгъуа цӏыхущ. Хьэбиб жиӏэмэ, фӏыуэ къилъэгъуа. Ауэ хьэбиб жиӏэ псалъэм ири къыщымыну, нэхъыбэж хуэфащэщ жаӏэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Хьэбибкӏэ уемыджэу, сыткӏэ узэреджэнур? Хэт ищӏэрэ? Хъалил. Хъалил жаӏэу зэхэфха? Хъалилыр ар а Хьэбиб жыхуаӏэм и щхьэм щыӏэ. Хьэбибыр Аллахьым фӏыуэ къилъэгъуарэ Хъалилыр а лъагъуныгъэр нэхъ кууэ, нэхъ ину щыщытым и дей ауэдэу къалъэгъуам Хъалилкӏэ йоджэ. Аращи, Пегъымбар алейхи сэлату уэсселам Аллахьым и Хъалилщ жыпӏэмэ, нэхъ къозэгъ. Мыдрейр жыпӏэмэ, тӏэкӏу къепхьэха хуэдэ мэхъу. Абы иужькӏэ бегъымбарыгъэр теухуауэ зыгуэр жызыӏэ, ар къызыхэкӏыр гъуэщэныгъэрэ, ар къызыхэкӏыр щхьэзыфӏэфӏынагъэращ, жеӏэ Ат-Тӏыхьауи, рахьимэхуллах. Нтӏэ зыгуэр щӏэупщӏэнкӏэ хъун. Исэ алейхи сэламыр къехыжынуӏэ? Исэ бегъымбарӏэ? Нтӏэ, мис къэмыкӏуэну жытӏа бегъымбар? Къэкӏуэну жыдоӏэ. А? Алыхь ӏэмыркӏэ сыт псори къызэрыхъур? А? Сыт? Сыту? Бегъымбару диныщӏэ къихьу къекӏуэжынукъым. Атӏэ а щыӏэ диныр тетынура? Ара? Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и диным тету, мис ауэдэу ар къызэрыкӏуэнур, бегъымбар хуэдэукъым ар къызэрехынур. Иужьым а бегъымбарыгъэм теухуауэ, алейхи сэлату уэсселам теухуауэ жеӏэ, ар цӏыхухэм псоми, жынхэм псоми къыхуагъэкӏуащ. Яни ари хэту уи фӏэщ хъун хуей, нэгъуэщӏу ирикъукъым уи фӏэщхъуныгъэр псоми къызэрахуэгъэкӏуар уи фӏэщ хъун зэрыхуейр. Ар цӏыху ирехъу, ар жын ирехъу. Цӏыхухэм теухуауэ Къурӏэным аят зыбжанэ хэтщ. Уа цӏыхухэ, сэ псоми сывилӏыкӏуэу Алыхьым сыкъигъэкӏуащ, жиӏэу. Нэгъуэщӏ жыӏэкӏэкӏэ ит хьэдисхэми бегъымбар къэскӏэ езым и лъэпкъым къыхуагъэкӏуэжу щытамэ, сэ мы дунейм лъэпкъыу тетым сыкъыхуагъэкӏуащ, жиӏэу жиӏауэ щыӏэ, алейхи сэлату уэсселам. Мис ар ди фӏэщ быдэу хъун хуейхэм ящыщщ, ар хьэрыпхэм я бегъымбару араӏым, атӏэ псомикӏи я бегъымбару щытщ. Ар къэзыгъэлъагъуэхэм щыщщ бегъымбар алейхи сэлату уэсселамыр пащтыхьу и зэманым щыӏэу хъуам зи къанэ щымыӏэу яхуригъэхьауэ щыта тхыгъэ. Диным къыхуриджэу яхуригъэхьауэ щыта. Мис абы къыбгурегъаӏуэ ар. Аращи, Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам Алыхьым и пщылӏу икӏи и лӏыкӏуэу, бегъымбару щыӏэм я кӏэухыу, жынми, цӏыхуми, псоми къыхуэгъэкӏуауэ зэрыщытыр, мис ахэр псори зэхэту ди фӏэщ хъумэ, мис итӏанэ алейхи сэлату уэсселамыр бегъымбару ди фӏэщ хъуауэ ара. Мыкӏэ мис а бегъымбарыщӏэ къоунэху, утыкум къохьэ, сыт жыхуаӏэм теухуауэ, тӏэкӏу нэхъ зэпкърыхауэ дэрс къакӏуэм Алыхьым жиӏэмэ дытепсэлъыхьын, ноби зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Зыщӏэупщӏэн щыӏэ зыгуэр? Ахэм я гугъу тщӏатэӏэ, пщӏэжӏэ зы. Мис а псалъэ къемызэгъ ар жытӏэри дерс дерс зыбжанэ диӏа дэ. Пщӏэжрэ? Кенжэ щекӏуэкӏауэ щыта. Мис абы щыгъуэ къезэгъ, къемызэгъ жытӏэурэ тепсэлъыхьурэ ари къыхэщауэ щыта. Аллаху Теалэм къекӏура къезэгърэ жытӏэу. Мис ар лъэпкъ къэскӏэ езым и псэлъэкӏэ гуэр иӏэжщ. А я зэрыпсалъэр занщӏэу нэгъуэщӏ бзэм хуэпхьу, нэгъуэщӏ бзэмкӏэ абы къикӏыр мыдрейми къэпхьыжу зы унафэ гуэр тыншкъым занщӏэу пщӏыну. Мис а адыгэм Алыхь дыщэ щыжаӏэм и дей а дыщэ псалъэм къикӏ дыдэр занщӏэу. Сыт дыщэм къикӏыр щӏым къыхэкӏа гуэр ара? Алыхьыр дыщэ жыпӏэмэ ар хьэдэгъуэдахэ. Ауэ кърагъэкӏыр сыт? Ягъэлъапӏэ хуэдэу жаӏэу ара? Ауэ итӏаникӏи тэмэмкъым ар. Алыхьыр зэрыбгъэлъэпӏэнур езым Къурӏэнкӏэ, суннэкӏэ къыщыкӏуа ахэм нэхъ ещхьу щытын хуей. Ауэдэ жыӏэкӏэ щэ абы пхэнж гуэр къизыхыни щыӏэнкӏэри хъуну. Аращи, абы и бжэр зыхуэщӏам нэхъыфӏщ, жызыӏэми мыр жыӏэкӏэ хъуӏым, жиӏам нэхъыфӏщ. Адрей сыт жыпӏар? Мис ар тӏэкӏу нэгъуэщӏ. Мис абдей цӏыхум жиӏэм тӏу-щы къыщикӏым и дей къибгъэкӏа сыт жыпӏэу уеупщӏыжын хуей дэ унафэ томыщӏэ ипэкӏэ. Цӏыхум уеупщӏу щытмэ, игу жиӏэм къибгъэкӏыу сыт жыпӏэм, сыт къыбжиӏэнур? Аллаху Теалэм гу иӏэщи, а и гур къыщымыкӏыну солъэӏу. Къызогъэкӏ жиӏэну. Жиӏэрэ? Нтӏэ сыт абы къикӏыр? Алыхьым игу къыщымыкӏам арат, Алыхь уигу къыщомыгъэкӏ жиӏэм. А? Нтӏэ, а гум къикӏыр кърахым, ара нэгъуэщӏ абы къикӏыр а псалъэм. Аращи, ар хьэрэмщ, ар хъухэнукъым, жыпӏэнукъым, ауэ мыр жумыӏам нэхъыфӏт абы щытмэ, нэгъуэщӏ зыгуэру къызыгурыӏуэн щыӏэщ. Уэ тэмэму къибгъэкӏыу щытми икӏи, нэгъуэщӏ зыгуэр къизыгъэкӏын щыӏэщи, апхуэдэу жумыӏам нэхъыфӏт, жыпӏэм нэхъыфӏщ. Тэмэм? Нэгъуэщӏ сыт? Иса алейхьэссэлам и зэманым щыгъуэ щыӏа чристэнхэм Алыхь Тэхьэлам зэрыхуэпщылӏу щытахэм теухуауэ, абы, ну, абы щыгъуэм щыӏахэмрэ иджыпсту щыӏахэмрэ зыгуэр зыхуаӏэ, ну, зэрыхуэпщылӏыр. Бегъымбархэм псоми къахьа диныр зыщ жиӏэу къакӏуэӏэ. Ауэ шэриӏэтыр нэгъуэщӏщ. Диным къригъэкӏыр Аллаху Теалэм теухуауэ фӏэщхъуныгъэ. Фӏэщхъуныгъэ теухуауэ псори зэтохуэ, ауэ хуэпщылӏыкӏэ теухуауэ зэтехуэхэм, жиӏэурэ, е нэмэз щӏыкӏэ, е нэгъуэщӏ. Аращи, абыхэм я нэмэз щӏыкӏэмрэ дыдеймрэ зэтехуэкъым. Зыгуэркӏэ зыщӏыпӏэ дей зыгуэри зэтехуэныгъэ гуэри щыӏэну, ауэ абыхэм нэгъуэщӏу зэрыщытар яӏуэху. Тэмэм? Ар мис иджысту уеплъми болъагъу, абыхэм я нэмэз щӏыкӏэр, журтхэм я нэмэз щӏыкӏэ гуэр яӏэжщ, чристэнхэм езым яӏэжщ. Сэ сщӏэрэ андезым теухуауэ езыхэм я зыгуэру къагуроӏуэ, а зыгъэкъэбзэным теухуауэ нэгъуэщӏ зыгуэру къагуроӏуэ. Нэмэзыр чылисэм дей фӏэкӏа е журтхэм езыхэм я синагогу жыхуаӏэм фӏэкӏа щыпщӏ мыхъуну ауэдэу щытщ. Дэ дэнэ тщӏыну дыхуитщ, ара? Мис апхуэдэурэ. Абы Божья Матерь жари, жаӏэ, Марьям щхьа. Ар нэгъуэщӏ дэ зи гугъу тщӏыр. Дрей нэгъуэщӏ. Ара, зыхуэтщӏыжа дерсыр? Цӏыхур къыщыщтам дей си псэр хэпхащ, си псэр хэпх жаӏэу ауэдэу къахьэкӏ. Ауэдэм сыт жытӏэм нэхъыфӏ ауэдэу. Сыкъыумыгъащтэ жыпӏэну ара абы? Сыт жепӏэну нэгъуэщӏ? Хьэуэ, абы зыри хэлъым. Фэ адыгэбзэм зыри хэвмынэжынкӏэ хъун модэр дыкӏуэмэ. Си псэ хэпх жиӏэм псэ хэзыхыр Алыхь закъуэра, ара? Псэхэхра, ауэ си псэ хэхту къигъэкӏым, мис а мэджаз жаӏэ хьэрыпым псалъэм занщӏэу къикӏыр кърамыгъэкӏыу нэгъуэщӏ гуэр кърагъэкӏ. Сыкъэбгъэщта жиӏэура? Кӏуэи шейнычыр тегъэувэ. Мафӏэм тегъэувэ жраӏат зыгуэрми, кӏуэри шейнычыр тригъэувэри тригъэсыхьащ. А? Тэмэм абы ищӏар? Хьэмэрэ мытэмэм? А? Жаӏар ищӏаӏэ? Хьэмэрэ жаӏар имыщӏар? Жаӏар ищӏакъым абы. Цӏыхум кърагъэкӏыр къыбгурыӏуэу щытын хуей. А? Цӏыхум сыт кърагъэкӏыр? Шейныкыр тегъэувэ мафӏэм жиӏэу щытмэ, псы икӏи къэгъави шей тхуэщӏ жиӏэура. Мобы шейныкыр ихьри тригъэувэри тригъэсыхьа. Арази, а мис а щӏагъыбзэ хуэдэу зиӏэхэр, ахэр бзэм хэтщ, бзэр зыгъэщӏэращӏэ, бзэр дахэ зыщӏхэм щыщри, ахэр лъэныкъуэ щӏебгъэзын щыӏэкъым, тэмэму къыбгурыӏуэн хуейуэра. Ауэ акъидэ сытхэм нэхъ ехьэлӏамэ, тӏэкӏу нэхъ узыхуэсакъыжын хуейуэра. Уа саллаллаху уа саллам аля набийина Мухаммад, вальхамдулиллахи раббил алямин.